Bike no chalogui nai thani Khogwi Twlangjakkha bike Patimong Mia Light Thanai Char Salni Sanja Damba Tamma Jorabo Sabro Mono Thanani Bishing Khobjak Chalta Chori Project Colony Amsayo O Patimong Patibo Sujan Tripura Mungwi Bobini Pulsar NS200 bike TR08E7754 number ni bike falna hnei Oelexo post khaimani aro khoroksa Tiprasa Shakni Sinimong Riya Karino Sujan Triprani Nogo Fayi bike paina hnei puila Chalogoi Naigana hnei Chalogoi Naimani Baino Sujan Triprani Buskang Tuino bike no Khogwi Twlangjakkha Sinimong Riya Borok bai Abni yagulo Sujan Tripura Mono Hatio Fayi Mono Thanawo Mamla Khlaifaika Sujan Tripura Kok Thumnai ni Buskango Fayi Shaka Bini bike no je Nugui Tongnai Bono Shahorna Bagai Swrangchati ke 5000 Klayai Rangbori nai hnei Shaka Sujan Tripura no Shahorna ni Bagai bini Kok Dug number engkha 7630927400 Mia horo ani bike kaisa kumai thangkaple mia horo abo bike klai phalani krok tungu o bike lai je brok lanai phaimani bohlai bike no tui khari thangka tama mungwi bini bung lai ana sago Sunil Tripura ni bojaga ne jaga hlai Pwangbari te bani ne baina brek khlaitlin haba bohlai thangka rasta thamani hlai rasta thangai bohno hono akhodi kisa bayre khlai hnei April akhuman porla bum bike no spirit lai thangka ambono sini ang thobe tabo tama bai tama ne bu ani bike lai NS200 bike number TR08E7754 te nungta bu bai contact number to nyen nung bu bai jogo klai te pore korok khlai habun bo bai ba contact tu man por hlai bung hlai finance chaple mani mia finance chao te hlai ang thain lai khamia bono bike nai finance chalai ba abne lalai abne hlai bo bike no tui khar thang kaple ani te bo botama nung tama bhaka botama sikok de na nijini abne bai akhlai tilain thang nung tama ni ba ang lai bkhaka bo sikok se ongnai hnei sikugi lai karan bo arai tlangmaya nung bai age barai khlai contact lai ne bu ang lai bike no oile jo tirasa oile jo tirimani hlai epor lai bo boron number mangkha sia na 2-3 number call khaisa gano ang bo sia bo je fraud de na tama hnei epor lai bike no bo ti thamble botama 5 box saksul de pai bo 5 ro saijung phayo train na phayo train na phayo bo hala sawa ana biline college pori hnei binibung mande manna binibung lai Sunil Tripura ke tabo nene bike boro ba bojaga ro ton nung sia ang to tabo bike bojaga tla hang sia ang jefur mani tlain thamani ang riksabai thangka namuk dia ko nung aboro to e GT andro dekhlaya GT entry khlai kya ang tabo bothana munubaza thana ro tamane sagana na thana lai sago ana sinta daklai di manai hnei baifune gothana ba bike ware bohlai mia horo 7:30 gothana 7:30 ঠিক 7:30 ro ei tama sananya tabo je tiprane bro na ba hasen lokorona tama message ka sanu ang je sao je bo je an bike manai manhlai ba laraiten di ang bono mani ang mangkhlai ba ang bono rang renai 5000 taka nini mong ani munglai Sujan Tripura nini parane mong para munglai chalite sori project colony sabrung sawro je nugui tong nai ba je nini baina mannai ro nini yago yafarni halai numai barakla contact la nyabo bo ang tabo number to samya ang screen no number ri nai oro তুমি আছো রান্না ঘরে তাই সুগন্ধে ভরে যা খুশি তেমনই খাই তোমার জাদুর রান্নায় থাকে শুধু লং তরাই কত কেজি রান্না হয় মনটাই করছো জয় ভালোবেসে বলছি তাই রান্নায় তোমাকে চাই শুধু লং তরাই গুঁড়ো মশলা রান্নায় তোমাকে চাই শুধু লং তরাই